Ça a dû laisser quelques traces. Je peux vous piquer un petit croissant? Je vous en prie. C'est pas pour moi, hein, pour le cochon. Merci. Et bah alors, qu'est-ce que tu fais là, mes mères? Allez, viens. Ah bah oui. Voilà. Ça va, tout va bien. Voilà. Ah bah oui, bah écoute, hein. Allez, je te ramène. Ah bah non, dis donc, ça c'est mon croissant. Je vous ramène un petit pensionnaire. Allez hop, tu peux retourner avec les tiens. Hop. Merci, Tom. Excuse-moi, je sais pas ce qui s'est passé, j'avais pourtant tout bien fermé hier soir. Non, non, mais attends, t'inquiète pas, c'est rien. Hein. Et puis ça met de l'animation dans le camping.